Nogaon Dialong Karbi atum pinyar ni anta alama ki jutang juba cipang cukrong $100. Bonta Bharat Swadin kelong ningkan troksik ke panir ke paningkan apita ST recognition kelong ni derejok hadang Karbi atum ranchoriya jokong pen chenglok chokam chotelo awar sai ketang ripen penang an kisum ke boy dolo Pinpurmi ST recognition kawiya jok Karbiang long pen din hasau pen angkan kido district ne ke Karbi atum pini arni anta Karbi khai pen MLA ke mandun awipinna Lasi district ne ke Biswanat Kamrup Lakhimpur Morigaon Hojai Golaghat Lakhimpur Nogaon long rialong kido Karbi atum ni isi gat pen ta songji la pen khai ke song do an che song rat nangpura patumi kere che klok ni khai foreigner ke pani Nogaon District along kido Rongphong sira Kep Karbi arong atum chingrumsi Rongphong rong open stage along Raramai Patuponsi All Assam Karbi Youth and Students Union Nogaon District Committee in Tangkring Pen Sengpon Ini Nogo Hour long Karbi Youth and Student Union Central Committee pen Patir Pi Konsi Pinik Nogo Hour long ta arome bang sengpon iglong no bangso arome ke sengalong dili tum gado beta ningche thepondo non ke bang diapor isia bang e kichung do ilitum Karbi Welfare Autonomous Council Dinglen benitu makar ido la sokar I isia bang ke chuniglo Bangso Mailong All Assam Karbi Youth and Students Union Central Committee Chief Advisor Mati Non-Head Jong Kipang Dakpon Karbi Welfare Autonomous Council Asiyang Dr. Sarsing Inti All Assam Karbi Youth and Students Union Central Committee Maipu Chandra Singh Rongpi Dun Maipu Serbin Bepi Kongchun Bang Ananta Milik Rap Kongchun Bang Biren Singh Inti Bidisar Ram Singh Inti Karbi Welfare Autonomous Council Member Baliram Rongphar Binong Keri Inti Monsing Crow, Krishna Terang, Sonjoy Rongpi laben All Assam Karbi Youth and Students Union, Biswanat District Committee, Morigaon District Committee, Golaghat District Committee atum anparta NBKSA, KCS, KLE atum Chetongdungsi, Mayardi do Jotpen Pachon Pondung. Isi doi lain litum la ST status aputhat labang soda prabjin pen bangso ST aputha kalong isti status bang bane prabjin pe implement konti phanti ni tu bangso All Assam Karbi Youth and Student Union nahin pen nili tu prabjin pen government aphan juningri padoponji lapen nang pa implement ponji aphan ni tu juningri padoponji lapen la bangso pini la keseng arome keseng long na chetong dun bihekoi alang li hoing long ke thang klub songjapo doktor sarsing pigathar ke hai alang li phan ninga klong pen choro padir po bangso ini la keseng amei long mem pu hin pen dedi suri alang li phan choro padir po News Report KTV News